Karbook बीजेपी जनजाति मोर्चा के पूर्व प्रेसिडेंट तुषारकांति त्रिपुरा तिप्रा मोथा में शामिल हुए। उनका स्वागत किया 43 करबुक विधानसभा के तिप्रा मोथा कैंडिडेट संजय मानिक त्रिपुरा ने। 43 Karbook Bidhan Sabha Assembly taklai 2023 wngna thato ba wngbo wngnai. Nini bwkhaktwi bahai khe ma tong Tipra Motha kwplai wngnai de ma kha tong na BJP sarkar kwplai wngnai ma tongo tam bwkha kha? Khwnadi, o 43 Karbook Bidhan Sabha o 30 ta VC tongo. Vote kendro hinkhe 47 ta tongo oro. Para hinkhe 783 ta para tongo. Kintu ang tabuk join riyani sini swkang ang gurukha, kintu 47 ta vote kita gurukya kho tabuk, motamuti ang tabuk 22 ta VC ang gurukha. O 22 ta bisingo ang jokhon naikha, tamo khe oro je Tripura Mothani bachanai Sanjay Manik Tripura, bo bipul vote joy wngwi phainai. Hambai chini media team no. Tini chwng chini 43 Karbook Assembly Constituency ni chini Karbook ni headquarter, party office o chwng achuk laijak. Tei logi tongo chini borom gwnang candidate Sir Sanjay Manik Tripura, tei chini President Sir Hironmoy Tripura, tei chini Joint President Sir Jonomoni Tripura, hwnkhe Sub Zonal Chairman, hwnkhe teibo yang bwrwi chini TWF ni Central Secretary, borom gwnangjwk Energy Devi Tripura tongo, hwnkhe jotono phai manjak phaijak. Chwng tini achuk laimani main karon hwnkhe, belai kheno tini tongthokmani din, tamoni hwnkhe 43 Karbook Assembly Constituency ni khopjago Mondol President Jubojati Morcha ni borom gwnang Jonojati Morcha ni borom gwnang President, tini borom gwnang Tushar Kanti Tripura, tini Tipra Mothani thansa o banner rom phaikha. Bono lamsoknani bagwi ang koijao chini borom gwnang candidate Sir Sanjay Manik Tripura no. Risa bai khe bono lamsoknani bagwi.